أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Жакъа нилъеца бицизе хьул бугелдасан ккола ухуват, вацлъиялъул хӀакъалъулъ. ХӀакъикъаталда вацлъи гьеб ккола Аллагьасул дин цӀикӀкӀанагӀан жиб цӀикӀкӀулеб жоги, дин загӀиплъанагӀан жиб загӀиплъулеб жоги. Рукьи гьеб буго Аллагьас гьабун гурого инсанасда жиб гьабизе кӀолареб жо. ЦохӀого-цохӀо инсанасе гьеб рукьи цӀикӀкӀиялъе нух къварагӀанани, гьесие цохӀо бугеб нух ккола Аллагьасдехун вусси. Черхалъул рахъалъ вуссизегӀан цеве цин жив жиндир жанисеб рахъалъ Аллагьасдехун вуссулевлъун жив вукӀи. Гъодинан киналниги чи Аллагьасде руссараб заманаялъ рес гьечӀо Аллагьас гъозда жаниб Аллагьасул рахъалдасан рукьи лъечӀого, Аллагьасдехунги ва гьединанго цоцадехунги. ХӀадисазда бицулелдасан ккола, Аллагьасе цо лагъ вукьидал Аллагьас малаикзабаздехун хитӀаб гьабулила, жиндие цо фуланав лагъ вукьана, нужеца гьев гӀадамазе вукьизавейин абун. Гьев щив чи вугониги абула, гӀадамазе жив вукьи тӀалаб гьабун гьеб бугила букӀулареб кӀолареб жо, амма щив чи вугониги Аллагь разилъи тӀалаб гьабун, Аллагьас гӀадамал гъосдаса разиги гьарулила. Чиясе къварагӀанани киназего жив вукьулевлъун жив вукӀине, жив вукӀине ккола гӀадамаздехун вуссулев гуро, Аллагьасдехун вуссулевлъун. Аллагьасе букьанани Аллагьас гьарила гъол гъов вукьулеллъун, гьечӀунани Аллагьас рес гьечӀо гъол питналъун гъосие ккезаричӀовги. Нилъеда гьеб бихьана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьабун вачӀизегӀан Авсаздаги Хазражаздаги гьоркьоб 120 соналъ рагъ букӀанин абула. 120 соналъ цоцалъ рагъана гъал кӀиялгоги гӀарабазул къабила. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас ракьалде авараглъун витӀиялдалъун ва Маккаялъул агьлуялъ къимат гьабичӀого Аллагьас авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вуссулеб бакӀ Мадина гьабиялдалъун, Аллагьас исламияб диналдалъун цоцалъ 120 соналъ рагъулел рукӀарал авсалги хазражалги гьаруна, ансарал абун хадубехун жодое цӀар щвараллъун. Ансарал гьел ккола авсалги хазражалги абулеб кӀиго къабила, Мадинаялда жал рукӀарал, жал цолъизеги цолъун, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, аскӀор чӀезеги чӀун, жал лъугьарал жодоца аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кумек гьабулеллъун, гьединанго Маккаялдаса Мадинаялде рачӀарал, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цадахъ рачӀарал мискинал асхӀабзабазда квер чӀвалеллъунги. Маккаялдаса Мадинаялде гъол рачӀулаго мискинал асхӀабзаби жеги жив-живасул надалда хъван букӀичӀо гьав фуланав халифа вукӀизе вуго хадувехун, гьав фуланав вали-шайих вахъизе вуго, гьав цо хӀаким вахъизе вуго абун цонигиясул хъван букӀичӀо. Гъол ансаразул рукьи Аллагьасе гӀоло букӀиналъ гъол гъолъухъги балагьичӀо. Гъозие батӀалъи букӀичӀо, хӀаким абун цӀар хъваниги, факъир абун цӀар хъваниги, гъол рукӀана жодоца Аллагь жодода тӀад гьабураб диналъул вацлъи жодоца бацӀцӀадаб куцалъ тӀубитӀулеллъун. Гьелъ ккана сабаб гъоз гьабураб жо Аллагьасе гӀоло гьабураблъунги. ХӀакъикъаталда мискинаб махалъ, чи хӀажалъараб махалъ гьабураб жо лъала нилъеда Аллагьасе гӀоло жиб букӀи, ай гьечӀунани нилъеда лъала гъоб шубгьа-хӀарам гьуркьуб, яги цоги-цоги ниятал гьуркьуб жубаравлъун жиб букӀулевлъи. Гьелъ ансараз чӀвараб квер аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги, кӀудияблъун лъугьана, гьединго мугьажируназеги гъо кӀудияблъун лъугьана, ще, хӀажатаб заманаялъ жиб чӀвараб букӀиналъ. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, киналго асхӀабзабазул хӀакъалъулъ, нужила жиндир асхӀабзабазда хьам бугейила. Нужер цуяс УхӀуд мегӀер гӀадинасеб месед нафакъаялъе бикьун букӀарани, гьез кьураб мудалъулъ гьеб бащалъизе букӀичӀила, ай 600 граммалъулъ. Хадуб абуна, валав насифав, бащдалъулъгицин бащалъизе букӀичӀила, гьедагӀанги ще, жодоца абураб жо букӀиналъ бищунго исламалъе хӀажатаб къварагӀараб заманаялъ жив гьабуравлъун. Нилъер заманаялъ гӀемерисеб гьабулев жо букӀула, чи гӀурцӀарамаха, чи рес гьале ккарама, чиясе цӀар щварамахалъ, гьелъ гъолъул къиммат дагьаб гурони букӀуларо Аллагьасда цебеги ва гьединанго гӀадамазда цебеги. Нижеего цуяс бицаралдасан ккола къиса, цуя-цуя вачун вугила хӀалтӀизе. Цинги ракъул заманиялъ гъосда абулеб буго рукъалъул бетӀергьанас, дуе радал панкъищила кьелеб, къалъудаса хадуб гьуцӀуги панкъги, бакаригищила кьелеб абун. Гьанже ракъул заманги букӀун гъосда кканила сабруги абун, къалъудаса хадуб гьуцӀугун цадахъ панкъ бакари квелъикӀин жиндиейин абун. ХӀалтӀун вуго, хӀалтӀун вуго, хӀалтӀун вуго, цинги вакъарав чи бакъанида балагьун чӀун вуго, кидадайха цинги бакари панкъ гьуцӀу бачӀинайин абун, дов цинги буссун панкъ лъун гъосда цебе. Гъо чияс абун буго, хӀалтӀарав чияс, гьуцӀу кибинха бугев абун, дов рукъалъул бетӀергьанас абун, гьанже дуе эб гьуцӀу гӀадинасеб букӀулин абун. Гьел хӀажат бугеб махалъ гьабураб жо букӀула гьуцӀу гӀадинасеб жо. ХӀажат гьечӀеб махалъ гьабураб жо букӀула гӀаксалда доб жо хвелъе сабаблъун ккараб. Мисалалъе бусани, цо чияс хур лъалъараб маха тӀатӀала кӀиго къуя цӀад банани, доб хури бекьанщинаб жо хвезабула сунца лъин цӀикӀкӀиялъ. Гъодинанго дуниял цӀикӀкӀунги жо хулев гӀадат букӀула, батӀалъи гьечӀо щибго, гьелдаги гьалдаги гьуркьу. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ГӀемерисеб, жакъасеб къуялъ бугеб нилъеда вацлъи, гьеб батула хал гьабидал я дуниял сабаблъун, яги нилъеда гъоб батула я бетӀерлъи сабаблъун. Мискинго вугема цо чи лъаларо, бечелъиялде ккедал лъала, хӀакимлъуда гьечӀемаха чи лъаларо, хӀакимлъуде ккедал лъала, гӀемерисеб гъолде сверуму. ХӀакимлъуде ккедал гъов чиги хисизе байбихьула, батӀалъи гьечӀо. Щайин абунани, тарихалъ гьеб чӀараб буго, жакъа 14 векалъ нахъги рачӀун, дун адинав, дун дадинав абун чи кӀалъазе лъугьиндал, 1300 соналъ цевеги ун, 1200 соналъ цевеги ун, чангиясе ал-Имаму ШафигӀиясул ккараб къиса цӀализе бегьула. Доза данде ккун нилъ жакъа щал чи ругел? ХӀакъикъаталда, жундуз ккурал чийин абун рикӀкӀилан доз нилъ дол тӀаде рахъизарун рукӀараланани. Ал-Имаму ШафигӀиясул гьудул вукӀула. ЛъикӀав гьудул, гъов цинги Сибин абулеб бакӀалда, ГӀиракъалъул рахъалда бетӀерлъун, валилъун цо бакӀалда тедал гъос хисарал жо гьаризе лъугьула. Цинги ШафигӀияс гъосухъе хъвалел байталу цӀакъал: «اذهب فودك من فؤادي طالق», мун айила, дудехун бугеб рукьи жиндир рекӀелъан араб бугила. Абадан, абадиялъго, وليس طلاق ذات البين, лъабабго цӀар тӀамун гурила, ну цо тӀамун ун бугила гъобин абун рукьи. فإن ارعويت, мун гъолдего вуссанани, فإنها تطليقة, цӀар бугила гьеб, ويدوم ودك لي على ثنتين, цинги кӀиго цӀар хутӀуйла дуе жиги нахъе, цо цӀар ккун букӀуйла дуда. Хадубги ал-Имаму ШафигӀияс хъвадулев: «وإن امتنعت», дуца нахъ чӀванани, «شفعتها بمثلها», жинца гъов цуялда тӀаде цуги цӀикӀкӀизабун, нечётныялъул чётный гьабизе бугила дур, кӀиго гӀезе бугила цӀар. «فتكون تطليقين في حيضين», хӀайзалъул тӀамураб цӀар гӀадинасеб букӀуйла гъов кутака мунагьгун цадахъ бугеб. Цо-цо ялачӀула, валлагьи, лаха цӀар тӀамураб маха чӀужу хӀайзалда йикӀунила кколарин абуларилан, букьанигун хӀайзалда гуре, букьанигун гъой букьараб цоги жугьалда йикӀа, гула кьвагьараб маха гулалъ черх бурлъичӀо толаро, цӀар тӀами ккола гула, доб гулаялъ гьан бурлъичӀо толаро, гьелъ хӀайзалда йикӀунин цӀар нахъ буссизабизе, лъимада йикӀунин, ани йикӀунин, дуя йикӀунин, нифасалда йикӀунин абун, чияс гьагаб жо гьабизе бегьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна ал-Имаму ШафигӀияс гъов гьудуласдехун, Нахъеги мун гъолго жал гьаризе лъугьанани, жеги тӀаде цо тӀамизе бугила дуда. Цинги мун лъугьине вугила кӀиго цӀар тӀамуравлъун. Амма ва иза ас-саласу ататка минни баттатан, чӀван къотӀун духъе жиндасан лъабабилебги цӀар бачӀанани, лам тугъни гӀанка вилаяту Сибини. Гьеб мехалъ Сибини абулеб бакӀалда вали бетӀерлъун вукӀиялъ дуе гӀей гьабуларила. Гурищха? КӀиабизе мун нахъвуссизе ккани, кинха нахъвуссилев? Гурищха, тӀукӀалъ нух букӀуларо, цинги гъосие цоги рахъалсан абун гуруго. Аллагьас нилъ цӀунаги гьедин рукӀиялдасан. Гьев чиясул цо ккве букӀизе ккола чиясул. Бечелъараб маха ватана, мискинлъараб маха тӀагӀана, вале шайх вахъараб маха ватана, вахъичӀеб маха тӀагӀана, гьадин батана, додин батана, нилъер мисал ккола цинги, дояркада сорухъ ругел катазул мисал, гӀака къинлъараб маха ракӀарулел, хӀурлъараб маха тӀагӀулеб, гьеб жо бихьинчиясул тӀабигӀат гуро. Бихьинчи вукӀизе ккола магӀадинан чӀвараб, цо куцалъ вукӀизе ккола, гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъедасанги тӀалаб гьабулеб. Нуца халабе, жакъа къуялде щвезегӀан 1400 соналдаса хадур ругел чи ккола нилъ. Жакъа къуялде щвезегӀан диналда жанибги чан батӀа-батӀиял хисалаби рачӀичӀеб. Цоги-цоги жалазда жанибги чан батӀа-батӀиял хисалаби рачӀичӀел. Гъо киназдаго рекъон чи хисардулев вукӀароанани, гъосул кьерго букӀинароан. БукӀинандай? Масжидул ХӀарам, Маккаялда бугеб ва гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталъе инженерлъи гьабурав чи вуго Египеталдасан чи. 98 сон барав гьев чи Икъра каналалсан кӀалъалев вукӀана, нилъ гӀадинан гӀансаги гӀунтӀун вачӀизеги вачӀун. Ведущияс гъосда цӀехолеб буго, мун вугила 98 сон гӀумруялъул барав чи. Дуца щиб насихӀатила кьелеб гӀадамазейин абун. Гъос абуна, жинца насихӀат кьелила гьел батӀа-батӀиял политический группировкаби блоказда гьуркьури лъугьунгейилан, гьеб бугила хисардулев жо, гъол хисардиялдалъун чиги хисардула, хисула, хисараб маха чиясул къимматги букӀуларо. БукӀинищха? БукӀуларо. Цо куцалъ букӀизе кколин абун. ХӀакъикъаталда битӀараб гӀакълуги буго, гӀакълу буго чияс кьулеб, гьеб нилъеда лъазе кколев жо. Чанги нижеда гьеб бихьана. ВачӀула мутагӀилун, лъугьула цӀализе, вали шайих вахъиларуде гьасуйилан ккола, ахиралда цӀалун ула ваккула, ахиралда тӀагӀула ваккула, ахиралда тӀагӀула. Гъодинан тӀагӀун арав нижеда вихьидал абуна, нижедасан кӀиго жуялъ гурони чи тӀагӀизавуларин, я хъулухъ, я гӀарац, дуе щиб щун бугеб абун. АскӀов вукӀарас абуна, пуланаб учреждениялда цебеясул джип бугин абун. Джип бугунани тӀагӀулев, мискинлъараб маха вачӀулев, цогидаб маха гьабулеб, гьединаб вацлъиялъ нилъ хӀакъикъаталда дуниялалдаги ахираталдаги нилъ нилъер мурадалде рачуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколев жо гьелъ. Ал-Имаму ШафигӀияс байтазда хъвалеб ккола: «Фала хайра фи вудди мриин муталаввинин», кьерал ругев хисардулев чиясдехун рукьи гьабун пайда гьечӀила. Кьерал ругев чиясдехун. «Изир рихӀу малат мала хӀайсу тамилу», гьури пура мах гьури пуралъухъе уйла дов. Сунцерекъа рукӀарал коммунистал къасе руизегӀан демократал лъун ратана, ратана гури. Я. Хадубехун буржуазал рачӀани гъолги лъугьун ратизеро. Цо букӀиз ккелари чиясул ккве, «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм», дуе лъаечӀеб жоялда тӀад мун чӀугейин абун. ХӀетӀе чӀулеб маха лъазе ккелари чиясда авалалдаго битӀунищха мекъсайищ бугеб абун. Лъимал гӀадин вукӀизе бегьилищин аниб чӀун, хадуб дуба чӀун, хадуб гъуба чӀун, хадуб аниб чӀун киб чӀулел лъаларого, гьел чиясда лъазе ккола жив чӀулеб бакӀ. Гьабулеб жоги букӀизе ккола гӀелму лъаялда гъуркь. «Ва ма аксарул ихвани хӀина тагӀуддугьум», вацазул гӀемерлъи гуйла дуца гъо рикӀкӀулма, машалла, фуланав фулана районалда босс, фуланав фулана кӀалда вуго бугъа, фуланав фулана бакӀалда фуланав, къуккараб мах я бугъа ватичӀо, я босс ватичӀо гури. Гьеб буго, къуккараб мах ратуларо. Гьелъ нужеца жакъасеб къуялъ Аллагьасде мугъчӀван гурого, гӀадамазде мугъчӀван жо нуца гьабуге. ХӀакъикъаталда гьев чи ккола жинцаго живго базаралдеги вачун вичарав чи. Вичарав чи. Гьаб заман цинги доб заман гьечӀо. Гьаб заман буго ахир заманалда цебе заман, Даччал Магьди вахъиялъул гӀаламатал уже загьирлъун ругел заман. Гьаб заманаялъ кутакалдасан цӀудурго вукӀи вуго чиясе цинги кӀварги бугеб гьесие къварагӀараб жоялдасан. Гьел хӀакъикъияб вацлъи нилъер хӀасуллъизе кканани, гьеб Аллагьасул диналдалъун гурони букӀуларо. Гьелъ абуна: «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀан ва ла тафарракъу», нуж Аллагьасул диналда сорухъ цулъейин абун. Дин абун кӀал бугунани, амма гьабулеб гӀамал шагьаватал лаззатал ругунани, диналъ нилъее загьиралда абулеб бугеб роль кьезе бугеби? ГьечӀо, хӀакъикъаталда жанисан букӀизе ккола жо. Цинги загьиралда бугеб жо буго, бихьизе бугеб хӀакъикъат гьечӀеб жо, гъолъ чи куккизеги бегьуларо, гьелъ Аллагьасул диналъ гурунани вацлъиги гьабуларо. Нилъеда ахирасеб лъабго, ункъо, щуго, анлъго къарнабазго къуйдаса къуйде вацлъи тӀагӀи гурунани данде бачӀун бихьулеб гьечӀуще, дин загӀиплъанан рес гьечӀо, вацлъиги загӀиплъичӀого. Гьеб буго нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоялдасан, Аллагьасдехун нилъ цӀикӀкӀун руссанан, Аллагьас нилъеда гьоркьоб цӀикӀкӀун вацлъи гьабизе буго. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола, Исламалъул авалалда гъазаваталъул рагъазда ругел заманаялъ, румазул, персазулгун рагъ гьабулев вугел заманаялъ, асхӀабзабаз гӀур бахулеб букӀанила, дов рахъалда вукӀуна тушман. Авалалда гӀур бахизегӀан абун буго, ниж нужехъейищ рачӀинел, нуж ниж ругел рахъалищ? АсхӀабзабаз абун буго, нужедасаги нижее шагьидлъи бокьуйила ниж ундирехун рачӀинин абун. Цинги гъоб гӀур бахулаго, азда цадахъ вукӀарав цуясул къвачӀавула лъелъе тӀерхьун. Жаниб жо букӀараб къвачӀахъ. Ал киналго ула рукъу гъоб къвачӀа кквезейин абун. Довехун балагьун вугев дов аскаралъул бетӀерас абула аскӀов вугесдехун, гьогъазул щибила лъугьараб жо киналго тӀерхьунарал. Лъан досда дос абула гъозда цадахъ вукӀарасул къвачӀа унагӀуйла тӀерхьун гъоб бусизе цадахъ анила гъол тӀерхьунин абун. ХӀинкъанила дав къвачӀа сабаблъун гьагъадин цолъун вугел гъол, къвачӀа гуреб сабаблъун би бакканани гъозул чиясдасан гъоз гьанкуйна гурин абун. Жакъасеб къуялъ нилъ я къвачӀа гуро, я дашал гуро, гӀаксалда цо къвачӀа реханани гьоркьуве ракъарал бацӀал гӀадинан цоцалъ разе руго, гӀарцул къвачӀа реханихъ. Аллагьас нилъ цӀунаги, хӀакъикъаталда гьедин нилъеца гӀумру тӀамиялдасан вацлъи, Аллагьасе гӀоло гьабулеб вацлъи гьеб буго, гьабунани жиндилъ пайда кӀудияб жо. Дуниялалъул рукъубги, ахираталъул рукъубги. Дуниялалъул рукъу, дуниялалъе гӀоло гьабураб вацлъи гьеб абула, дуниял теялдалъун тӀаса жиб улила. Дуниялалъул вацлъи чи хварама инарищха? Къиямасеб къуялъ дагӀбадиялъеги гъоб букӀулила. Гьас дов ккулила, гьас тӀамуна дун ришват кьезе. Дос гьав ккулила, гьас тӀамуна дун къварагӀилечӀеб хӀукму бахъизе. Гьас тӀамунила жив ав лъугьулила тӀамичӀин, ав жуго вачӀанин абун. Гьаб дагӀба-къец букӀулила гъолъул. Нуца халабе кӀиго чи цо дуниявияб базаралда тӀадвуго милициялъ ккунани, судалда кинаб гъозул дагӀба-къец букӀулеб? Гьасул гӀагарлъиялъ асде бала, асул гӀагарлъиялъ досде бала, гьаб хӀал букӀине жодода гуркьо. Дуниялалъул рукъубго гъодин бугема, ахираталъул рукъу махӀшаралда цоцаца чӀвачӀого чӀулилевал, кидавцин чӀуларо. Гьелъ абуна Аллагь сурату Зухруфалъул 68-абилеб аяталда жаниб, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ал-ахиллау явмаизин багӀзугьум ли багӀзин гӀадуввун иллал муттакъин» абун. Вацалила, явмаизин гьеб къиямасеб къуялъ цуял цуязе тушбаби ругил ахилла, дуниялалъе гӀоло вацлъи абурал чи. Цуял цуязе тушбаби ругила гьел, цоцахъа жу бахъулел, цоцахъ къацандулел, иллал муттакъин, Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамал хутӀизегӀан. Дуниялалъул рукъуги гъозул вацлъи Аллагьасе гӀоло букӀанила, бикьа-къутӀи жо гъозда гьоркьоб букӀичӀила, ахираталъул рукъуги гъозул вацлъи даимлъулила. Гъозда гьоркьоб щибго дагӀба-къецги букӀуларила. ХӀакъикъаталда гьеб ккола, хӀакъикъияб вацлъи чияс хӀалтӀизабулеб бугунани, гьеб буго нилъее къварарабги. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб, гьелъ РухӀул Баяналда хъвалелдасан ккола гъозул вацлъи, дуниялалъул рукъу жиб букӀидал Аллагьасе гӀоло, Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазул. Доб гӀаксалда жиб къиямасеб къуялъ цӀикӀкӀулила доб. Дуниялалъул рукъу Аллагьги вихьичӀого, цинги хӀакъикъаталда гӀайнул якъин, якъинияб гӀайн бихьиялдалъун Аллагьги лъазе кӀвечӀого, Аллагьасде иманги лъун кӀиго чияс гьабураб вацлъи бугеб заманалъ, Аллагьас цинги напсалъул хӀужуба фардавалги нахъе русун, магӀнавияб, батӀинияб рахъ цӀикӀкӀизеги гьабун, дуниялалдаса ахираталъул рукъуве арамаха бихьи цӀикӀкӀун хадуб гъозул Аллагьасе гӀоло бугеб вацлъи цӀикӀкӀараб букӀулеб букӀинарищха? Дуниялалъул рукъу бихьиги гьечӀого, иманги лъун бугеб вацлъи, дол фардавал нахъеги русун, Аллагьас кинабго загьир гьабураб маха жиги цӀикӀкӀиларищила гъозугъа? Гьеб ккола Аллагьасе гӀоло бугунани, Аллагьасе гӀоло гьечӀеб вацлъи жиб сверуйла дагӀбадиялъе. Жал сверуйла къацандиялъе, жал сверуйла цоцал хӀукъукъал жодоца рахъиялде, Гьеб буго жакъасеб къуялъ гӀемерисеб халкъалда гьуркьубги жакъа къуялъги ине бугеб. Гьелъ имам Шамилица, рахӀимагьуллагь, жинца абурал рагӀаби ккула Гъуниб магӀарда жив цинги ккулев заманалъ. Хияналъалабиги гьаридал, чанги лъикӀал-лъикӀал абулел жиндир вацалги гӀарцухъ цуги-цуги хъулухъ бетӀерлъиялъухъ ричидал, имам Шамилил рагӀаби ккула гъоздехун вуссун жинца абураб жиндие кинабго бакъ гӀадин загьирлъун хадуб. Ихванун, вацалила хел жиндир, хӀасибтум дуругӀан, жиндел ккун вукӀанила жив цӀунулел къулдабийин абун, тӀад ретӀулел ретӀелин абун. Факанугьа, киниги гьел гьедин вукӀанила, валакин киниги ли агӀдаи, жиндир тушбабазе ратанила гьел ретӀеллъун, жиндие ратичӀила. Ва хилтум сигьаман саибатин, жиндел ккуланила битӀун речӀчӀулеб чӀурин абун, жиндир бакӀалда щулеб. Факанугьа, гьедин рукӀанила гьел, валакин киниги фи фуади, жиндир рекӀелъ речӀчӀулел чӀураллъунила. Азарго батӀа-батӀияб хияналъиги хӀалихьалъиги жодоца хӀалтӀизабиялдалъун. Ва къалу, гъоз абулеб бугила, къад загӀуфат мина къулубун, жодор ракӀал загӀиплъанин абун гьанже абулеб бугила гьаз. Факъад саддакъу, битӀараб бугила, саддакъу, валакин фи видади, жиндидехун бугеб рукьу рахъалъ далъанила гъозугъо, загӀиплъанила гъозугъобин абун. Ще, къуйдаса къуйда щула гъаниматалги ругунани, бергьенлъалабиги ругунани, гьабги-добги бугунани, цуги-цуги жуги бугунани, гӀемераб буг кӀудулъила, кӀудулъиларищха? Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀаго вугев заманиялъгицин мунафикъзаби гӀемерлъуланила рагъде улаго, захӀмалъи гьечӀеб рагъде. Гурищ, данде вачӀулев чиги дагьав вугев, абарахъала къуватги бугеб. Амма добарахъалда къуватги бугеб, добарахъала пулана-пулана куцги бугеб махалъ дол мунафикъзаби гӀемер гӀахьаллъулароанила, ще гурелъидал хвезе букӀинчӀого. Гьеб буго гьани имам Шамилицаги байтазда жаниб хъвадулев: «Ва къалу къад загӀуфат мина къулубун», гъоз абулев вугила жодор ракӀал загӀиплъун вугин, факъад саддакъу, битӀараб бицулев бугилаз, валакин киниги фи видади, жиндидехун бугеб рукьу рахъалъ бугила гъозулго дагьлъун бугеб абун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколев жо, гьудуллъун чияс кколев заманалъ чи кквезе ккола гӀакълу бугев чи, гӀабдал гӀантав чи, легкомысленный чи чияс гьудуллъун кквезе бегьуларо, ккунани, дов сабаблъун гӀемераб бетӀерунтиги балагьги тӀаде бачӀула. Цинги гьелъ абула гӀакъилав тушман лъикӀ вугила гӀантав гьудуласдасагийин абун. Дов цо къисаялда сурат бахъун буго, цуяс цил гӀинчӀ букӀанил гьитӀинаб къоялдаса нахъе ругьун абун, ав кьижараб махасдасан тӀутӀал нахъе гьарулаанила гьалъ, цо къуялъ ав кьижараб заманаялъ бачӀанила гъоб аскӀубе тӀутӀал нахъе гьаризе абун. БачӀула цо цӀутӀ нахъе гьабула, цоги нуха бачӀула тӀутӀ нахъе гьабула, надалда тӀачӀун, мегӀералда тӀачӀун ццимахъараб аб цил гӀинчӀица ахиралда гъоб тӀутӀ чӀвазе абун кӀудияв гамачӀги босун, гьурмалъ банила гъосул тӀутӀ чӀвазе абун, чӀванеханила цинги гъоб рукъалъул бетӀергьан. Гьелъ абула, ахӀмакъав чи рикӀкӀатейин абун, гӀакълу лъай бугел гӀадамал чияс аскӀуре гьариги, гьеб нилъеда лъазе кколев жо. Мудагьанаги гьудуласулъ букӀунгутӀи, мудагьана щиб кколеб, хӀелхӀелчилъи хӀай. Цинги, нилъ нилъер амру-ишалде кантӀизарунгутӀи, жиндирго мурадал гурунани рекӀелъ жо букӀунгутӀи, кинехун буцаниги, кивехун балагьаниги жиндидехунго гьубу хенезаби. Мудагьана гьеб ккола хӀакъикъаталда чияс хӀелхӀелчилъи хӀалтӀизаби, цинги хӀалихьатаб яшав жакъа къуялъ гӀемер нилъеде батулеб. Гьединанго фасихчиги ккунгутӀи вугила. Фасихчиги. Фасихчиги гьудуллъун кквеларила, ще, гӀемераб гъоб фискъу бихьиялъ, фискъу бихьиялъ, фискъу бихьиялъ гъосие гъоб ахиралда гӀадалъун лъугьулел. Нуца халабе тӀуцее яс гӀадан мединституталде йитӀидал, дой нечун йикӀула дой. Гьанже йитӀана гъой жакъа бихьинчиясул цо къварагӀлечӀ гӀавраталъул перевязка абизе метер йитӀана, сейсе йитӀана, ахиралда гъолъие гъоб щивлъун ккун букӀулеб? О, магъилъ бугеб цӀурусарулъин ккун букӀула гъолъие гъоб. О, гӀадат билълъунха, гӀемер бихьиялъ, гӀемер бихьиялъ. Гьелъ абула, касратул ихсас, гӀемер цо жо бихьиялъ, юзгьибул ихсас, чувстваби инаруилан. Чувствабих. Нуца халабе жакъа къуялъ бугеб бихьиназул ретӀелги, жакъа къуялъ бугеб руччабазул ретӀелги цадахъ, цо 50 сона церехун рукӀарал умумузда бихьизабун букӀарани, гъоз нилъеда хадуб гъегъ базе букӀана. Ще, Щайгурелъидал унго гьаб щиб ретӀа-къай абизеги букӀана. Гьанже гъоб гӀемер бихьун, гӀемер бихьун, телевизоралдасан гьадин ретӀа-къай гьадин бихьун, дадин бихьун, ахиралда иш амру сверана, билбагӀараб гурдеги ретӀун, билбагӀараб тӀажуги ретӀун гӀолохъанчи къватӀив вахъиялдех. Гьелде сверана амру иш, дадаккун, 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 дадаккун. Гьединанго дуниялалдехун къасд бугев чиги дуца гьудуллъун ккугел. ГӀемер гъос дуниял бициялдалъун, гӀемер дуниял бициялдалъун, досул дуниял бихьиялдалъун, досул гӀатӀилъи бихьиялдалъун мун лъугьине вугила дуниялалдехун аппетит цӀикӀкӀаравлъун. Цинги аппетит цӀикӀкӀараб заманаялъ дуца батӀабизе гьечӀила шубгьаяб кинаб, хӀарамаб кинаб. Цинги мун ине вугила къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде хӀарамлъиялъул карачелабазулъе жаниве, хадувехун дуда къватӀив вахъун бажаруларе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, гьудуласда бараб жо гӀемераб букӀи. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола, 60 къусараб щетӀаца гьабулареб жойила, квеша гьудулас гьабулел лахӀзатал жаниб. Нуца халабе цо анкьица яги цо кӀиго къуялъ вацӀцӀадго цӀунарав наслу наркоманасда аскӀобе кканани, анкьида жаниб гьев чияс гьав наркоман вахъизавуларуи? Гьавула, яги токсикоманасда аскӀове кканани, яги яцӀцӀаде гӀадан цо къварагӀел гьечӀей гӀаданалда аскӀове ккани яхъизевулари, гьаюлелъидал, гьеб жакъа къуялъ нилъ рукӀине ккола, нилъеца нилъерго наслаби цӀунулелъун, балагьаздасанги ва гьединанго батӀа-батӀиял тӀаде рачӀунел къварагӀел гьечӀел жаласанги. ЧӀужу чиясда лъала рукъ мискинлъараб махалъ, гьудулги чиясда лъала захӀмалъиялде ккараб заманалъ. ЗахӀмалъиялде ккараб заманалъ. Дов цо кӀиго гьудул вахъун вукӀула къватӀиве чан гьабизейин абун. Гьанже цинги ци бачӀулеб бихьидал авцияв гьудул ула гъутӀудаде вахун лъутун, авцияв гьудул хутӀула. Ав цинги хварав-хвел абун чӀула. Цил гӀадат бугила хварав абун чи ватанани гъосда кӀал балареб. Асул гӀиндилин жанибе кӀалги бахъ-бахъун жо абун гъоб нахъе ула. Гьанже цинги гъоб нахъеги ун гъутӀудаса гӀодове рещтӀарав гьудулас абулев, доб цица щибилайилан дуда абураб абун. Гьудулас абулев, цица абуни жинда нахъе-нахъе сапаралъ къватӀив вахъизегӀан гьудуласул халабейилан гъутӀудаде вахун чӀуларо лъутун, мунги цида цеве кьун. Гьеб жакъа бугеб цинги мазгьаб ккола гьебха мазгьаб. Аллагьас цӀунаги гьединал сунтурал хӀалихьатал мазгьабаздаса. Нижего мунагьал чурай инсуца бицулан къиса. Цо инсул вас вукӀун вугила, гьанже эменги бечедав ресалда вугев чи, гъов васас цинги гьекъа кванан кьабун, гъодинал жал хӀалтӀизарулел рукӀун гъос. МахӀцарал хваралщинал жал хӀалтӀизарулел рукӀун. Гьанже инсудалъан гъо цо къуялъ обанкротить гьавизе вукӀи инсудалъан, инсуца абула асда гьанив балайиле, дир вас, дуда гьади цо захӀматаб къо бачӀизе вугила, гьеб къуялъ мун гьалъав кӀичӀ бихьулищила дуда мукърукь бугеб, гьулъуба кварги бухьун мунго дуцаго гъанкъейин абун. Гьанже цинги эмен хведал тӀаде бачӀулел гӀарацги гьечӀунани, дадаккун, тӀадаккун, дадаккун, тӀасаун, тӀасаун обанкротить чи гьавиларищха? Мискинлъула ва язихълъула, цониги дав гьудулги аскӀов хутӀуларо киналго рикьа-риххунун. Гьанже цо къуялъ рагӀула асда жинда аскӀоса вагъарулев вукӀичӀев, бищун лъикӀав, цӀакъав абун асул вукӀарав гьудуласул день рождения бугин абун. Цебе умумузул заманиялъ доб парсахъ гьабуланила кьурабалъ дубани. Ав цинги налъухъ цо гӀанкӀуги бусун унуго дуве кверал хьвагӀун инчӀого дозул день рождениялде, асда абунги гьечӀеб доз доб, асул цӀакъал чукъбиги рукӀарал дол, мискинлъиялъ ав кӀучун вугев. Цинги дуве парсиниве тӀаде вахулаго вахизе рес гьечӀого ас гӀанкӀу рехула цебе. ГӀанкӀу рехула жуго вахизегӀан цебе, асул гъав чуткица бусунула гӀанкӀу. Гьанже киниги улаго гъуве, ас абула, живги хьвагӀун квералги вачӀулев вукӀичӀила гьудулзаби, гьадинаб гӀанкӀу бусун вачӀулев вукӀанила, гьадин чуткица анила ха щиб гьабилеб жуйин абун. Гъоз ав махсараде ккула, гьадинал жайлаха асул рукӀулел, цониги яравулел жо букӀуларила, къарумав чи вугил гьаб доб абун, гӀемераб жо рикӀкӀула гъосда гьаде, гъосдаги квеш бихьиларищха гъоб? Цинги гъов рукъуве нахъ вуссула, нахъги вуссун, гъосда ккула жакъа къо бугила дов инсуца абураб къо кварида вазе гӀадинасеб къуйин абун, байбихьула гъов кӀичӀида кварги бухьун живго жинцаго гъанкъиз. Цинги тӀун добги бачӀун, гъунун бачӀула тӀаде месед гӀарац. Гьанже лъала гьасда эмен гӀакъилав чи вукӀи, инсуда лъан, инсуца гъосие гьабураб хасаб цинги нух гъоб букӀи, бечелъиларищ гьав, байбихьула кӀиабизеги долго катал мимидизе, сверухъ ракӀаризе. Ас цинги цо вечер гьабула. Ас абула, цинги вечералъул авалалда жиндие букӀизе кколила кӀалъазе рагӀи абун. Кьула асие гъоб рагӀи. Ас абула, жодор цо кету букӀанила, цинги гӀункӀкӀал рихьун толареб. Цинги гьеб кету жиб букӀанила чармил рахсица бухьун. Гьеб кету хвараб заманаялъ, гьеб кетидехун бугеб ццин бахъиялъ гӀункӀкӀаз гьеб бухьун букӀараб чармил рахас букъун буго гьанин бицула ас. Киназго ритӀухъ гьабунила асул рагӀи. Цояс абунила, валлагь, битӀарабинха жодор мадугьаласул кканин. Цояс абунила, валлагь, жодор кӀудиэбелалъулги цо элерелъараб ккун букӀанин. Цояс абунила, валлагь, нижер эбелалъулги букӀарабинха гьединаб ккун. Ццин бахъарав ас цинги къватӀире гъунила гъол эбел гӀудадалин, домаха жиндир гӀанкӀу чуткиса бачизе бегьичӀин, нужее гьанже чармил рахас гӀункӀкӀаз букъизе бегьанин абун. Жакъа заман гьезабун, диналъул вацал, нужеца гӀадамазде мугъчӀван жо гьабуге. Нижеего бицараб ккола нижехъ цӀалулев вукӀарав цо мутагӀалимас, хвана гъов, мунагьал чураги жиндир. Жинца тӀарикъаталъул устарасда абунила цо къуялъ, цинги жал ругеб районалда цо белый дом бусизе жиндир хӀадурарал цо 300 гӀанси чи вугин, гьеб ккола гъоб хӀукумат биххудаса заман. Гьанже цинги киндайин букӀила гъоб бусанин абун. Ос абунила, валла, цӀакъ лъикӀаб жо бугоанинха, амма элъул лъугьине бугеб жо лъалищ дудайин абун. Дуца абилинха пуланаб къуялъ гьужум гьабизе бугин гъоб белый дом бусизе. Гъураги чӀагоял чи рукӀинарищин, майин гъозги гъоб духъе кьеларинха, ккелин рагъ. Гьанже гьужумалъ инегӀан цебе, дур гъов 300 чиясул 150 чи хутӀун ватизе вугин, ращдал унтун ратизе ругин цоял. Цоял дурянире унатизе ругин. Гьанже 150 чиги вачун мун гьужумалъ араб махалъ гъураги чӀагоял чи ратиларищин, цинги чӀвай-хъвай ккун 70 хутӀилин дур гъол гӀадамал. Гьанже как ахӀарама какдейни ккеларищинха, нахъвуссун вачӀизегӀан 35 ватизе вугин, хадувехун какдеги ун вачӀизегӀан лъабго чи хутӀун ватизе вугин. Киналъулго главный мунгинха, дуда аскӀов вугев гьав цоявги махгӀанси чи вугин, живгинха дувасан балагьун, нужер щибдайин кколеб бугоан балагьун чӀарав живги. Гьелъ чи вукӀине бегьуларо миражаз куккулевлъун. Миражаз куккулевлъун. Доб иман, Аллагьасукьа хӀинкъи, доб къасеруйзегӀан лапӀамусун кӀанцӀулеб жо доб гуро бугеб. Долъие чан чияс шубгьа-хӀарамаб тезе кколеб, долъие чан чияс цинги радакье вахъун тагьажудал разе кколеб, долъие чан чияс магӀу тӀезе кколеб, долъие чан чияс щиб абизе кколеб, гуруго гьедагӀан къукъго нилъ Аллагьасде щвеларо раз дугӀайилги абун щвезе рес бугебила? ГьечӀо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе ганисан гьединанго лъазе кколеб жо, нилъ гьечӀого рукӀине нилъго нилъецаго махсараде кколелъун. ХӀакъикъаталда кӀиго чи агьлулъун гьечӀунани кида къадгӀаги гъов ватӀалъичӀоги вукӀуларо. Гьебги ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулеб буго хисардулел чагӀазул хӀакъалъулъ. وقائل كيف تفارقتما, шагӀирас абулев чи вугин нуж кин ратӀалъарал абун. فقلت قولا فيه إنصاف, жинца абуни ракӀбацӀцӀадаб рагӀи. لم يك من شكلي, жиндир шаклуялдаса гьев вукӀичӀила. Жиндир шаклуялъ, ففارقت, жив гьесдаса ватӀалъанила, والناس أشكال, гӀадамал ругила ашкалал суратал, وألاف, цоцадехун ракӀалги цӀалел гӀадамал ругин абун. Нуца хал гьабе, гьаниса нилъ анани рахъун цо гӀадамал ракӀарараб бакӀалде, гурищха? Коммунистал коммунисталго гӀодор чӀола, демократал демократалго гӀодор чӀола, спортсменал спортсменалго гӀодор чӀола, мулаби мулабигун гӀодор чӀола, мутагӀилзаби мутагӀилзабигун гӀодор чӀола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола дин цебе гьабулевлъун, диналда сверухъ киналго ракӀарулевлъун. Гурищха? Жив-жив чи жинди-жинди кьер бихьун ватӀалъулевлъун гуро вугев, диналда сверухъ киналго щиб гьабулевлъун вугел? Диналда сверухъ киналго ракӀарулеллъун нилъ рукӀине ккола. Гьелъ Аллагьас ракьалде дин гьабуна, нилъ цолъизеги, нилъ вацал гӀадинги рукӀизе. ГьабсагӀат Дагъистаналда 33 нация бу. Киналго бусурбаби рукӀичӀеланани, щиб питнаги фасалъиги деб букӀина. Нилъеда бихьулеб бу Кашмиралдаса эбеда ругел фитнаби. Гьединго нилъеда рихьулев щибдал цо багӀараб ретӀел ретӀарал чи, цинги дурасай Бурмаялдаса гӀебеде ругел фитнаби, буддистаз гьарулел зулмаби, цогидаб бихьулеб бу, хӀакъикъаталда исламияб диналъ нилъ гьаруна вацаллъун къараб зар гӀадин. Гьебги нилъее Аллагьасул рахъалдасан бугеб кӀудияб фадлуги цӀубги ккола. Гьелъ дуниялалдехун хъагӀи хъантӀи бугев чиги гьудуллъун кквеларин хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс, гьеб бугила хӀакъикъаталда чи чӀвалеб загьру. Щегурелъидал, нужда дуниялалъул гӀатӀилъи бугел чагӀазухъе гӀемер хьвадараб махалъ, досул мина-ватан бихьана цо инфаркт. Досул рекӀулел жал кьариялъ рихьана дути кӀиго инфаркт. Досул цинги мина-ватаналда жанив вугев гӀатӀалъи бихьана лъабго инфаркт, ункъабилеб, щуабилеб регӀизе бугого? ГьечӀо. Гьеб буго тӀухьдузда жаниб хъвадулел церехун рукӀарал салафаз абуланила жинца, мискинзабазда гьоркьоб гӀумру гьабунила, жив рахӀаталда вукӀанила. Бечедал чагӀазда гьоркьоб гӀумру гьабунила, кидаго жив ургъалилъ вукӀанилан. Кидаго жив пашманлъиялъулъ вукӀанин абун. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Щайила гъоб, инсанасул тӀабигӀат бугила жиб релълъенлъи гьабиялда гӀуцӀараб, нахъбилълъиялда гӀуцӀараб, тӀабигӀаталъ тӀабигӀат бикъулел. Гьел чи вухьун тараб махалъ цо бизнесменгун дос вачун ун ватулел. Шагьватал лаззатазул агьлугун доз вачун улила. Нижеего цояс бицарал ккола дагьал къояба цебего, мутагӀилзаби рачӀуйла жив вугев шагьаралде, тӀоцебесеб суналъ цо нормальный абун рукӀулила, кӀиабилеб, лъабабилеб суналъ байбихьулел шагьаралда гьоркьор рехсунине гури. ВатӀа вахъизе лъаларила гъов, шагьаралъулавищ гъов, тӀаде вачӀарав мутагӀалимищ гъов вугев абун. Гъодин жо бегьулароха, хӀакъикъаталда нилъеца нилъерго рамка цӀунизе ккола. ЧӀахӀи-чӀахӀиял вализабаз, шайихзабаз абулеб букӀаралдасан ккола, хӀажатханаялъув жаниве улеб махалъ гуруго, жанив гӀуду чӀедал гъо махӀ чӀваларила. Ще, жанив гӀуду чӀараб гъосев ругьунлъун ккун. КӀарилъурал цаби рукӀула, тӀоцере ругьунлъун ккола руго. КӀиабилеб къоялъго тӀадго рукӀан ругьунлъун ккола. ТӀабигӀатги гъодинаб жо буго, гьел чияс тӀабигӀат жиб гьабизе бегьуларо, характер жиб гьабизе бегьуларо квешал чагӀазе аскӀове къаялдалъун, квешлъи жинца бусулевлъун. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб, чанги лъикӀал чагӀазул лъималу квешал гьудулзабаз жал хвезарурал. Гьелъ Аллагьас нилъ цӀунаги фитна-фасалъиялда ккеялдасан. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб хъвадулеб бу гьединанго, фаянбагъи, рекъулила, гьудул жинца ккулев чиясе, цинги жинца ккулев гьудуласулъ щуго, цинги пиша жиб букӀине. ТӀоцебесеб жив гӀакъилав вукӀи, нилъеца цебе бицухъе гӀакълу бугев вукӀи вугила. КӀиабилевги берцинал тӀабигӀатал ругевги вукӀизе кколила, махӀ царащина, хваращина тӀабигӀат бугев чи вукӀун гурила, гъосда релълъарал жал дуцаги гьаризе ругила, жакъа гьаричӀониги метериса. Фасикъав гъов вукӀизе бегьуларила, фасикъ чи, эхетун кӀвашулев, гьелда релълъараб цоги-цоги жо абулев чи, гъовги рекъуларила гьудуллъун кквезе. Гьединго мубтадигӀги, мубтадигӀ ккола, ай шаргӀалъ чӀезабичӀебщинаб жо, цинги я Къуръан-хӀадисалъ рехсечӀеб, я Къуръан-хӀадисалдасан имамзабаз русарал формулаби, къавагӀидал гьечӀищ, я гъозда жанибе ккечӀеб, живго батӀаяхъа чӀун ургъа-шургъарал жал, гьединав мубтадигӀги дуца ккугейила, дуца гъосулги тӀабигӀат бусулин абун. Вала хӀарисин гӀала дунья, гьединангуйила дуца дуниялалдехун хъагӀи хъантӀи буго чи ккугейила, бищун дагьаб жоялъ гъос мун вичизе вугила цо къоялъ. Цинги гьелъ дуца гъовги гьудуллъун ккугейин абулев. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, нилъ рукӀине нилъеца хӀакъикъияб вацлъи цинги цӀунулеллъун, гьединанго гьеб хӀакъикъияб вацлъиялда тӀад нилъ хӀалтӀулеллъунги. Нилъ рукӀине букъараб зар гӀадинан цо хъизанлъун, улфат, цоцадехун ракӀцӀай бугеллъун, хӀалихьатаб къадараб жо цояс-цоясе гьабулареллъун, гъодинан нилъер наслабиги гӀезе рукӀизе. Гьеб жакъа нилъеда цебе бугеб, тӀоцебесеб кӀвар бугеб масъалалдасан масъала. Нилъеда бихьула къуйдаса къуйде биххи гуруго гъоб данделъулев гьечӀеблъиги. Гьелъ хъвана тӀарикъаталъул устарзабаз тӀухьдузда жаниб, диналъул вацлъиги кьалде буссидал, анищго хутӀичӀо чӀаголъиялда, ихваназул мажлис бикь-бикьун индал, хун ракьулъе ине гьанже маслахӀат абун. Гурищха? Дол коммунистал заман бугониги, доб махалъ вацлъи цӀикӀкӀун букӀана жакъаялдаса. Дозул замания заводал рукӀичӀо дагӀба-къец гьабизе, машгитал рукӀичӀо, мадрасаби рукӀичӀо, фондал рукӀичӀо, хӀежал, отдел хӀежалал рукӀичӀо, мандел хӀежалал рукӀичӀо, чӀахӀи-чӀахӀи шарбазул имам лъалаби рукӀичӀо, чӀахӀи-чӀахӀи мадрасабазул директор лъалаби рукӀичӀо, гьеце цугидаб букӀичӀо гурищха? Доз гьабулеб жо букӀана, Аллагьасе гӀоло щибго жиндилъ къварагӀилечӀеб жо жубачӀеб бацӀцӀадаб букӀана. Гьелъ дозул рукьиги букӀана бацӀцӀадаб цоцадехун бугеб. Бищунго вацлъи хвезабулеб жо ккола дуниялги ва гьединанго кӀудулъи бетӀерлъиги, гьеб кӀиябго жо ккола вацлъи хвезабулеб жо, нилъ кӀванагӀан жиндаса рикӀкӀалъизе кколеб нилъер вацлъи щулалъизе кканани. Гьел аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ХӀасанил хӀакъалъулъ абуралдасан ккола, гьав жиндир василав, ай ГӀали асхӀабасул вас, радияллагьу гӀангьуясул, гьав жив вугевгойила кӀиго кӀудияб бусурбабазул бикьараб къукъаялда гьоркьоб цулъи гьабизе вугев абун. ХӀакъикъаталда гъос гъоб гьабизеги абуна, гьелъ диналъул вацлъи щулалъизе кканани, гъоб бачӀизе кканани, нилъ рукӀине ккола дуниял кӀудулъи нилъеца гъолде цебе балелъул. Амма дуниялги, кӀудулъиги, киналдаго къвалги бан рачӀа вацлъи гьабизе абун вацлъи лъугьули? Кидавцин лъугьуларо. Мисалалъе босани, эбел-инсул ирсалъе хутӀараб цо кьараяб гӀака буго. КӀудияв вац чӀолев вуго гӀакдада къвалги бан, кинабго диейил абун лъугьулев вуго, хадув абулев яцазда, рачӀа дунгун вацлъи рагӀизабизе, яцлъи рагӀизабизейилан абун. Гъозо букӀизе рес бугеби? ГьечӀо. Гьелъ нижее дарс цӀалулеб махалъ, мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица нижер тӀехьалда гьоркьоб батараб кагъат хъвана, махтӀут хъвараб умумуз. Цинги бицана гъос гьаниб хъван бугила, цинги Аллагьас Къуръаналда жаниб ирс бикьанила жинцаго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, тӀамун течӀого, жинцаго бикьанила лъие щиб бугеб абун. Щейила Аллагьас гъоб жинцаго бикьараб, щегурелъидал дуниял бокьулеб жо букӀин халабун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, васасе кӀиго бутӀа, ясалъе цо бутӀа гьабун букӀарани, дуниял сабаблъун дагьабгӀаги рукьухълъи аварагасдехун ккезе гурин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун умматалъулин абун, ва аварагасул хӀадисги букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цониги къавмалъ иман лъоларила жив гьезие вукьун гуруго, жодор буцӀи-панзалдасаги, жодор кинаниги черхалдасагилан. Гурищ бугеб? «Ла юъмину ахӀадукум», нилъ хӀакъикъияб аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун бугеб рукьулъ нилъ рукӀине бацӀцӀадаб куцалъ. Гьеб буго нилъеда лъазеги ва гьединго бичӀчӀизе кколеб жо. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс ХӀикамалда хъвалелдасан ккола: «Ла тасхӀаб ман ла юнгьидука хӀалугьу», дуцайила гьудул-гьалмагълъун ккогейила чи жиндир хӀалалъ мун вахъизавуларев. ХӀал щиб жуги, духовное состояние, лъикӀаб хӀалха. Аллагьасдехун вусси, вагӀза-насихӀат рагӀараб маха гӀуди, хвел-хун бихьараб маха ракӀтӀеренлъи, гъодинав чи гуруго дуца гьалмагълъин ккогейила. Ай хӀалалъ мунги гъодинавго лъикӀаб хӀалалде вахъизавулев чи гуруго. «Ва ла ядуллу гӀалаллагьи макъалугьу», жиндир кӀалъаялъ Аллагьасдеги тӀуритӀел гьабуларев чи. Амма хӀал чиясул бугунани, тӀукӀа чӀечӀого музыкаги биччан, диги-диги, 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 иностранный жо бугьулев вугунани гъо, устасан щиб хӀалха нилъе бачӀине, бачӀизе бугеби? ГьечӀо. Яги гъов чи вугунани, жиндир кӀалъаялъ асар гьечӀев чи вугунани гъо. Мисалалъе босани, дуниялалъул щибиле лъаларев жо бицулев вуго, я дуниялалъе пайда гьечӀеб, я диналъе пайда гьечӀеб. Гъов чиясул хӀалалъ чи вахъизавизе вугои? ГьечӀо. Гъов чиясул кӀалъаялъ чи Аллагьасде тӀуритӀизе вугои? ГьечӀо. Гъодинав чи нужеца гьалмагълъун ккогейил. Гьел гьалмагъасда бараб роль гӀемераб бу исламалда жаниб. ЧӀужу ккола хӀакъикъаталда бищун кӀудияй гьалмагъ. Гьел тӀухьдузда жаниб хъвалелдасан ккола чӀужу ккули, яшдай устарги ккулила чӀужу, яшдай устар. Щиб жо? ЧӀужуялъ какичуриялда абунани, чӀужуялъ адабалда хӀурматал абунани, гъов чиясул внутреннее состояние кин лъугьине буго, лъикӀ лъугьине буго гъосул, чӀужуялъ кухниялда кӀудияб телевизорги лъунани, боевиказухъ балагьун, яги зита-гита Индиялъул киноялъухъ балагьун, асе цӀурахъинкӀалги къазе лъугьулей йигунани, рес гьечӀого къватӀив вахъичӀого жинца зита-гита индийский кино бахъизе гури, режиссерлъи гьабизе вахъичӀого рес гьечӀо гъосие, гьел чӀужуялъе къварагӀани рус, цинги жинда аскӀов вукӀине, гъолъ гъов рус халатаб сапаралъ виччазе бегьуларо. Гьаб заман ккола гӀемерал чанахъаби ругел заман. Ва гьединанго КӀванагӀан гъой йикӀине ккола жинца русасе бацӀцӀадаб хӀалалаб какичуриялда квен кьулеллъун, дугӀа-алхӀамалдалъун, Аллагьас гъосул батӀинияб рахъ цӀикӀкӀизабун, гвангъизабун, гъов вукӀине Аллагьасдехун цӀикӀкӀун гӀагарлъулевлъун, дуниялалъул шагьватал лаззатаздехун гьетӀиялдасаги. Гьеб буго бищун кӀудияб жо жакъасеб къуялъ хӀалтӀизабизе лъикӀал руччабазе. Сагьлу Тустурияс абулеб букӀаралдасан ккола: «احذر صحبة ثلاثة», лъабго чигун дандчӀваялдаса, гьалмагълъи гьабиялдаса мун цӀунел. Цинги щивав лъабавго чийин абунани, الجبابرة الغافلون, яги الجبابرة الغافلين, гъафулал тӀад ругел чийила, къуват хъатикь бугел чи, амма зулмаби гьарул, гьездасаги цӀунейила. Нилъеда бихьана Чингисханица щиб балагь чӀезабичӀеб, гьесдаго хадуб Гулакуца щиб балагь чӀезабичӀеб, ва гьете цогидаз щиб балагьал чӀезаричӀел, гьел чӀахӀи-чӀахӀиял зулмучагӀи гъафулал, гьездасан нуж цӀунейила, гьездехун нужеца гьалмагълъиги гьабугейила. Ва гьединанго والقراء المداهنين, гьединанго хӀел-хӀел бугел гӀалимзабасаги цӀунел. Гьелъ гӀалимчиясулги къартӀ букӀизе ккола, гӀалимчи кколаро букьа-букьарав чи. ГӀалимчиясул рагӀи букӀизе ккола, гъоб рагӀи ккве букӀизе ккола, варагӀ букӀизе ккола гъов чиясул. Гьаниб бицичӀого гӀоларелдасан ккола имам АхӀмадил къиса, радияллагьу гӀангьу. Имам АхӀмад жив жанив тӀамизе вачулаго, Абу ЖагӀфар Мансур, ГӀаббасил наслуялъул халифа вугев заманаялъ, гъов мугӀтазилатаз жодорго рахъалде гьетӀизавунаго. Цинги гъозул мангьаж букӀана мугӀтазилатазул Къуръан бижараб бугин абун, Аллагьасул калам гьечӀин абун. Имам АхӀмадица абуна гъоб Аллагьасул калам бугин абун. Ал-Имаму ШафигӀиясда макьилъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вихьула ва гъос жиндирго чапар витӀула имам АхӀмадихъе, жинда авараг вихьанила саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам макьилъ, гъосги абунила имам АхӀмадида абейин мун имтихӀаналъе, мун мукӀурлъугейин, гьелъие веккизе вукӀугейин муйин абун. Гъо жиндир мутагӀил гъосухъе витӀарав рогьалил какда ватула гъосда имам АхӀмад машгиталда. Гьадин витӀанила жив ал-Имаму ШафигӀияс абидал гӀуданила гъов кагъатги цӀалун. Цинги тӀаса бахъун жиндирго гурде кьула гъос гъов мутагӀалимасе. Нахъусидал ал-Имаму ШафигӀияс абулеб бу, гъос дуе жуго кьунищин абун. Кьунин абулеб бу гъос, гурде кьунила гъуркьан гьетӀулеб гурде. Ал-Имаму ШафигӀияс абула, жинца дуда гьеб гурде жиндие кьейиланги абиларила, гьеб чурараб лъин кьейила жиндие абун, ал-Имаму ШафигӀияс гъоб гурде чурараб лъин гьурмеда бахуланила жиндир хъвалеб тӀухьдузда жаниб. Цинги гъол гӀаббасиюназул гъол бутӀрул мугӀтазилатаз жодого рахъалде сверизабидал, гъол ккана сабаб чанги гӀалимзабазе фитна гьабиялъе. ТӀамуна жанив ал-Имаму АхӀмад, гьединго ал-Имаму ШафигӀиясул бера-берарал мутагӀилзаби чангиял жал туснахъалъув хварал руго. Имам АхӀмадица абулеб ккола, жив къвакӀизавураб жо туснахъалъув улаго кӀиго жо бугила. Туснахъалъув улаго. ТӀуцебесеб туснахъалда къватӀив гьекъарав чи вугоанила. Дов гьекъарав чияс абунила мехтарав чияс жинда, имамин, ургъел тейин дуцайилан гъо жинда. Расги жо букӀуларин. Гъарш абун бетӀер къутӀулин дур, цо муцӀихъа жаниве улин, цо муцӀихъа алжаналъуве лъугьулин ав. Жинца гӀажаиблъи абунила мехтарав чияс жиндие кьулеб цо насихӀаталъухъ балагьинав. Туснахъалъув жаниве щведал гъова цӀугьур вугоанил. Гъо цӀугьурас абуни жинда имамин, цинги лъабго муцӀ бугин гьаз жив вухулев, жинца бикъараб жуялъе мукӀурлъайин абун. Жинца бикъунги бугин гъоб, амма жив жиги гьазе мукӀурлъичӀин. Мекъеги вукӀун жив мукӀурлъичӀеб меха витӀунги вукӀун, мун кин гьазе мукӀурлъулев абун. Гьебги цуда щиб гьечӀи? Гьеб ккола хӀакъикъаталда гӀажаибаб бихьинчилъиха, хӀалихьалъиялда гьоркьоги бихьинчилъи бугеб. Хадуб цинги ал-Имам АхӀмад гӀакъуба-гӀазаб гьабулаго, цадахъ вукӀарав мутагӀалим хвезеги хун, цинги асда абула дуца Къуръан бижараб бугин абейин абун, Аллагьасул калам гьечӀин абун. Ал-Имаму АхӀмадица абулеб буго, гьеб гурдуда къватӀивехун балагьейила щибила дуда бихьулеб абун. Гъов чияс абула, асе гӀакъуба-гӀазабалъе тарав чияс, чанго аза-азар чи вугила, пероги кагъатги бусун чӀарав дуца абураб жо хъвазейин абун. Ал-Имаму АхӀмадица абула, жинца абураб жуялъ жиндие бокьун гьечӀила гьевщинав чи къосизавизейилан абун. Гьелъ исламалъул тарихалда жанив кӀиго чи вуго рикӀкӀулев: цо Насируддин, диналъе кумек гьабурав Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, Гьединанго цо насиру сунна, суннаталъе квербакъарав гьев ккола ал-Имаму АхӀмад. Ал-Имаму АхӀмад. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив рикӀкӀула Насируддин, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам накъуллъидал, гӀемерал чиги рахъидал, муртадлъиялде арал, Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аварагас гӀуцӀараб Усаматил бу къватӀиб битӀула. Нахъ буссун бачӀараб жи къватӀиб битӀараб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам накъуллъун вугин абун, гъос гъо битӀула. Гьанже щиб абураб? Ансараз ГӀумар асхӀаб витӀула, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьуясухъе. Досда абейила, дуца гьеб аскар битӀичӀого тулеб батичӀунани, гьав цо гьитӀин гӀолохъанчи жодода тӀад амир абун течӀого Усамат бни Зайд. Гьав течӀого цо нормальный кӀудияв чи тейин абун. Абу Бакар асхӀабас мегежги ккун, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, теркӀезавунила, исламалде вачӀизан къвакӀаравги вукӀун вачӀидал цӀулъизищ мун цӀулъарав абун, къватӀиве щведал, ГӀумар асхӀабас гъоздехун абун, радияллагьу гӀангьуяс, тӀукӀа жо гьесдасго къаларинав. ТӀукӀа жо, ай къалару барщу магӀна гуребха, ай гьеб нужеца абураб жо босун тӀукӀа жо гьесухъе уларин абун. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абураб рагӀи ккола: «Валлагьила, жинда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул руччабазул хӀатӀазда хваби речӀчӀун вугин рагӀанани, жив гьел хваби нахъе инаризе гьечӀила, цин гьеб аварагас гӀуцӀараб бу къватӀиб битӀун гурунин», – абун. ХӀакъикъаталда гъодин ккезе ккана гъоб, къватӀире гъоб буял ритӀидал жанир ругел муртадалги хӀинкъана, къватӀив вугев тушманги хӀинкъана, кӀийхъанго давлаги щвана ва дин цӀуниялъе сабаблъун Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Аллагьас гьавизеги гьавуна. Гьел Къурайил мудагьинин, цинги гьаб ккола мудагьана бугел къурал, ай гъоздасаги мун рикӀкӀалъейин абун. Гьелъ нилъеца гьаниб бицунана нужее, гӀалимчи жив вукӀизе кке къвакӀарав цӀуяв гӀалимчияс жо гьабуларелъ. Гьелъ букӀараб хӀукму кьезе кканани къвакӀи къварагӀулелъи, хасго минбаралда тӀадеги вахун вагӀза абизе ккани, гъосда цеве чан чи вукӀуларев. Гъосда цере рукӀула олигархал, гъосда цере рукӀула хӀакимлъуда султӀалда ругел чи, гъосда цере рукӀула цоги-цоги батӀа-батӀиял къукъа гӀадамазул рукӀула, киналгоги рихьичӀого Аллагьасдехунги вуссун вагӀза абизе ккани гьеб бигьаяб жо гьечӀо бугебищ, вас? Гъолъие цӀунизе кколел шурутӀалги ру. Ва суфиятил жагьилин, гьединангойила, жагьилал суфизабасанги мун цӀунейила цохӀо загьиралъ гӀей гьабун чӀарал. ХӀакъикъаталда тасаввуф гьеб ккола магӀнавияб амру иш, инсанас жиндир батӀин битӀизабизе кколеб. Гъолъие лъурал шурутӀалги руг, букьабарас букьа-букьарабун гуруг. Загьирияб шаригӀат, загьириял мазгьабазе гӀадинан, цуяв вачӀулев жо шафигӀияв вугин абун, я Магьдина гурав байтурманил, я рукугӀ-сужуд гурав байтурманил. Гури, гъосда абиларищ аб щиб как, вас, дур абин абун, шафигӀияв абун, шафигӀияв лъугьине гъов гъосе букьухъе гъобги бан, шафигӀияв абураб махалъ шафигӀияв лъугьине ккани, ал-Имаму ШафигӀиясеги гъосул мазгьабалъул гӀалимзабазеги букьухъе гъоз бихьизабухъе базе ккелав ккеларищха? Яги хӀанафияв вугин абун цуяв вачӀулев вуго, гъонщида нахъа квералги лъун цӀалулев буго гъос Магьдина битӀун букӀулеви? БукӀуларо. Гьелъ гъос хъвавухъе цӀализе ккеларищха? Гьеб махалъ вукӀулаго хӀанафияв. Гьединанго хӀанабилав абуниги, маликияв абуниги, имамзабаз лъураб гъол нухазда нахъ загьириял амрабазе рилълъине кколел киниги, батӀин къачӀаялъулъ ругел нухал руго, гъоб нухалъе жодоца бетӀерлъи гьабулел чӀехӀе-чӀехӀияб гъоб нухалъул имамзаби руго, гъоб имамзабазул правилабазда нахъ рилълъине ккола, жив-жив чи жиндие букьа-букьараб шагьват, лаззат, кеп, гьеце цогидал нухал нухлъунги ккун, истилахӀ правилаги лъун, букьухъе щетӀал кӀкӀалахъе улев вукӀичӀого. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо, гьелъ ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс абуланила кӀиго чияс мугъ беканила жиндие. ГӀалимчиясги вичча-вихъан те бугеб. Гьевги вугила жиндир мугъ беккизабурав чи. Жагьилзабаз абулев, фулану гӀалимчияс гьабулеб бу, бегьулароан дос гьабиларо абун. Ва гьединанго жагьилчиясги беккизабунила гӀибадат гьабулев, авги гьуруданде кӀващулев, авги ватулев, тӀирабиги тӀадейинав, щивабулев румахалъ къадаул хӀажат гьабулев. Гурищха? Къадаул хӀажат бихьизабун бугелъул тӀухьдужан кин гьабулев абун. Гьелъ рес гьечӀо гӀалимчиги вукӀичӀого, варагӀ-такъва бугев Аллагьасукьа хӀинкъарав, рес гьечӀо гьединанго жагьилчиги жагьлуялдаса вахъичӀого. Нижеего цояс бицана, Жиндица цо цадахъ рукӀарал чагӀазе исана хӀежал гьадинаб жо абунила. Цо-цо лъалеб-малел абун хӀазе лъугьарал чагӀазда жинда лъалаанила гъозда жо лъалареблъи. Жинца абунила гъозда хӀежатул вада гьабизе кканани цо ратӀлилъ гьабизе кколин гъуркьан турусикалги гьечӀого. Гьанжецинги анила ал гъуркьан букӀарабщинаб жоги бахъун, ретӀелги ретӀун. Гьанже жинца хадуб абунила особый тӀавафул вада гьабурал гьанирехун, особый гьабичӀел гьанирехун абун, хадуб гъозаги абунила, гьеб жинца турусикал рахъизару гӀадин цоги час цоги жо бахъизабули нужедаго лъачӀунани. Гури бугеб? ХӀежал тӀулев чиясда лъазе ккеларищ тӀехьги цӀалун тӀаваф вада кин абулебила, чанго батӀа-батӀияб куца хъванги бугеб мах. Ва турусик бахъун теби гьеб жо буго гъозе, динго бахъун букӀарани гъо вообще-го холеан гури. Я, гьебги цо историял хъвазегӀан жо бечӀиле. Гьеб буккул гьединаб жо гьабула щетӀацаги лъаларев чиясе, гӀемераб жо бахъула гъолъ нилъедаса, гьел дин буго лъан гьабизе кколеб жо, жакъа къуялъ 90%, 99 абуниги дин буго гӀадамаз, дибирасда лъани гӀолайин абун, кьабун бачулеб. Гьедин гьабулеб гӀибадат букӀуларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас бихьизабураб куцалъ гӀибадат гьабулеллъун нилъ рукӀине, рукну, шартӀ, адаб, суннат, гьайат тӀубараб куцалъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.